mɛ ce lɛ́ɛ mi, un ko, nɛ̌ mi ka ɖe? Mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kan xwé byɔ́, mi ma fɔ́n a? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Vic Martin Tagonlin, bɔ un mɔ ɖɔ émí sɔ́ ná dɛn mì dín ǎ. Lo ɔ́, un ka ná lɛ́ vɔ́ dó nyi ɖ'é gesí. Vic Martin Tagonlin ɔ́, hanjitɔ́ wɛ é nyí. Bɔ nǔ e vɛ́ ko nyí nǔ bó nyí Agɔnlin sín valeur ɔ́, é nɔ sɔ́ bó nɔ sɔ́ yi aga. Un nɔ ji han ɖó Agɔnlin ɔ́ gbé mɛ. Nǔ e ka zɔ́n din bɔ mi ka ɖo yɛ ce mɔ e éhɔnmɛ din wɛ nyí ani? Marque de vêtements ɖé wɛ un créé. Marque énɛ́ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Agɔnlin ví kánwún. Hǔn nú mi kpɔ́n azɛ e un xwe kpódó awu e un dó ɔ́ kpán, mi ná mɔ ɖ'é jí. Agɔnlin ví kánwún ɔ́ ní ka nyí mɔ̌. É ɖe xlɛ́ ɖɔ un nyí Agɔnlin ví tawun, bɔ fí ɖěbǔ e un jɛ ɔ́, un sɔ́ besoin bó ná ɖɔ un nyí fí lě nú cóbɔ mɛ có ná tunwun ǎ. È vɛ́ wú ma awu ɖo kɔ ce ɔ́, è ko tunwun ɖɔ á, mɛmɛ ɔ́ Agɔnlin ɖíe. È vɛ́ mɔ azɛ e ɖo ta ce ɔ́, è nǎ tunwun mɛmɛ ɔ́ Agɔnlin ɖíe. Agɔnlin ví kánwún e mǐ créé ɔ́, é nyí ɖɔ événement ɖé wɛ jǎwe zɔ́n bɔ mǐ créé ǎ, éeǒ. Marque wɛ nyí comme Gucci, Versace, Louis Vuitton, énɛ́ lɛ́ɛ nɔ nukɔn. Bɔ mɛ có ná dó, a jɛ fí ɖěbǔ bónú to ɔ́, mɛ có ná tunwun ɖɔ á, Agɔnlin ɖíe. É mɔ ɛ. É nyí Lacoste, mǐ bló Lacoste. Agɔnlin ví kánwún ɔ́, mǐ bló t-shirt simple, mǐ bló azɛ, mǐ bló Lacoste tɔn, mǐ bló pull-over, mǐ bló débardeur, mǐ bló nǔ tɛnmɛ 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 tɛnmɛ. Lo ɔ́, nǔ ɖěvo lɛ́ɛ ka lɛ́ vɔ́ ɖe, bɔ mǐ ɖo tamɛ gba wɛ, bó ná ɖe tɔ́n, bɔ é ná nyí marque Agɔnlin ví kánwún tɔn. Hǔn mǐ byɔ́ mɛ e nyí Agɔnlinnɔ có, kabǐ mɛ e yí wǎn nú Agɔnlin ɔ́ có, ɖɔ yě ní kɛnklɛ́n bó dó alɔ mǐ, bó xɔ marque e nyí Agɔnlin ví kánwún ɔ́. Ényí mi xɔ marque mɔ̌kɔtɔn hǔn, mi ɖo alɔ dó mǐ énɛ́, mi ɖo mǐ sɔ́ sɔ́ yi nukɔn. Ɖó ényí ɖɔ mǐ ɖe tɔ́n, bɔ è ma dó alɔ mǐ bó xɔ ɖ'é mɛ ǎ, é ná yi nukɔn ǎ. Hǔn mi kɛnklɛ́n bó dó alɔ mǐ bónú marque e nyí Agɔnlin ví kánwún ɔ́, é ní kpé Benɛ́ bǐ, é ní kpé Aflíka bǐ. Mi se a? Acɛ nú mi.